News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News. Ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.net. Erieta riane Frida Kerubo, nario okoenekia buna chibicha na eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Petra Mokeira. Ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwata nere Joshua Auta. Korende omwanchi omorigereria tiatoranyore amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. I had just come to continue with the mentorship uh, programs that I'm doing in the preventive uh, measures on drugs and alcohol abuse. Omorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Dorcas Gachagua kogenderera nomoroberi bw'okorwania ebinywegwa bi'ogotindia ime ya Kisii. This is important exercise in the fight against the killer malaria and other vector-borne diseases. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati gochakia bene omoroberi bw'okoenana chineti. Narangetie Kisii School, abwo ase natete kogenda ngochia gokora omokia korwa ororo, korende baibori mbare konyara kongira oo. Omobunge Anthony Kibagendi koenana escholarship ase Nation Nyambane ase emiaka ene ere bosio. Ayio amo nayande mwanche omorigereria amange, nigo ngokwarigania erinde tobe togosanga ase oboamo, gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii. Ase ngokomanya buna nigo rituko ria rero omogabana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati abakakobwatoka chineti gochia ase abamenyi b'ecounty ya Kisii. Gokwana nigo aenekia buna nigo omoroberio oyio orache gokorekana ase enchera y'obwasioku Gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Chingaki echio boigo nigo aenekia buna abamenyi b'ekaunti ya Kisii goetania chiribu chimi kianda nigo barachi koba bakoenyorera chineti echio ase ababoria kobwatia amachiko y'okwebisi chineti. Moriki oito Mildred Momanyi nabakagoikerana ase chinsemo echio naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati nigo achakia omoroberi bw'okoenana chineti chi'ogotanga chiumbu ime y'ekaunti ya Kisii ase atarera egati ye chibunge erio koenekia omoroberi oyio ngokoreka ore ase oboikeranu ase egati ye chibunge echio chiarenge bomachoge borabu amo na bobasi ase chineti gwetani chiribu chimikianda chirache koenanwa gochia ase abamenyi baria berigetie Ase bono omoroberi oyio orachie koira amatuko atano are bosio, ase bono omogavana abaenekeria ng'a kera oyomo bwerigetie nachie konyora chineti echio. My administration has engaged other malaria control, malaria treatment, preventing or prevention of malaria in pregnancy which is being rolled out in Bonchari and South Mugirango sub-counties. In order to restore referral which is being done in high endemic regions. Our aim is to totally eradicate all malaria cases in the county and let me take this opportunity to appeal to residents to support government initiative towards the malaria prevention and control. As for the mosquito nets campaign, this year Kisii County has received a total of 941,368 nets that will be issued out to the household of or in 581 distribution posts. The distributions criteria is averagely one net for two people within the entire county population. Therefore, the nets have been evenly and equitably distributed within the nine constituencies. Nigo bono omogavana abasaba abamenyi abwo kobwatia amachiko y'ogotumeka chineti echio ase egati yabo yarenge, gotiga gochitumeka ase emegondo yabo. I urge our people to use the bed net appropriately. Avoid using them around kitchen, garden and keeping them in wardrobes awaiting visitors. Also, let us all adhere to hygienic standards such as cleaning our compounds to eliminate stagnant water and breeding grounds for mosquito. Egati y'aba MCA baria baikerana nigo bagania abamenyi gotumeka chineti echio buya. Ushirikiano ye county government ne national government togotebia kera omonto ore Kisii county gochaka bono for the next 5 days aoyie eneti yaye barare ime ndani ya neti tufukuze malaria. Ase chingaki echio egati y'abaria banyora chineti nigo bagokera omoroberi oyio ase bamwakera omogavana Simba Arati ng'a mbuya ase ogoikerania omoroberi oyio. Nagokeire chineti echi omogabana oito atorenteire tosoe ime ase ebitanda. Eye nemeremo emiya omogabana oito akorire, naende twanyegokeire agenderere gokora emeremo eye, naende omogabana oito naisaine. Eire ekebindi eke oyominto omogabana ominto Simba Arati akorire, igo nainche ngotebia baria batarechesete, kango bachete ase obonge gose bache nonye mbare rechesete baminyokanie ase obonge, ekero egento eke nekiya omwasimu oyo oito aretete. Ture enyinge chiumbwa chimogete, tiga omogabana oito agenderere motwe etaya yoke. Naende ngotebia ase baria bachaete omoroberi oyo ng'a ngocha konya gotwaenga chineti, gaki basirie egento kere kia maana ekiagera chiumbu nchiachi tochande. Bono nigo abamenyi basemigwe kobwatia amachiko ye chineti, erinde ri'okwerenda gose gwetanga korwa ase oborwaire bwa malaria. Ngoripoteria egetaseni kia Ndizi TV korwa iga iga ekaunti ya Kisii, erieta riane Mildred Momanyi. Mbuya mono sana omoriketo Mildred Momanyi ase ogotwarigeneria oroboti orwo ase enchera y'obwagare. Gotigana nayio na gosika motwe omwanchi omorieria ase oroboti ronde nigo ngokumanya buna omorugi bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Pastor Dorcas Gachagua nigo agendete netara yaye ime y'ecounty ya Kisii. Rituko ria rero nigo abakagoikerana ase esukuru y'abamura ya Kisii ase abagakobasemia igoro y'ogotanga gose gwetanga korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia. Okwana nigo aboria aborokigwa abwo koeneke buna ngobwate bare chinchera chindonge ase aeneke ekerenga kiaye nogosira omwana omomura, naboigo koenekia obere kagoikerania chindoto chiaye. Morikito Ndemo Stephen namange. Ase rituko ria kabere ri'etaaro ya Dorcas Rigathi ime ya Kisii, rero nigo atware egeikaro ime esekenderi ya Kisii ase asanga nabaorokigwa. We are here at Kisii School and I had just come to continue with the mentorship programs that I'm doing in the preventive measures on drugs and alcohol abuse. We know that to be able to change this country and to transform the young men from being drug addicts or abusing alcohol, you need to start early. And coming to the schools like this, you see we are talking to 2,800 of them. And if they can be warned early, it is possible that they could change. And that is why you have seen I go to the universities and I'm going to the secondary schools. I'm also going to the primary school as a preventive kind of program. Nigo bono aboririe abasae gwetanga nobotumeki obobe bw'amariogo y'ogotindia, ayio akorania amagenderero magega, gosaria amagima abo, nonye goturubania amachibo amaya ase chisemi. It is very sad to see that in our schools and our universities, even primary schools, we are witnessing cases of depression, frustration, and it is more prevalence with the people who are taking drugs. They get into the place of suicide, and that is why we want to speak to them, to be able to inspire them and to encourage them and to give them hope and tell them there is a great future in this country and even beyond. Okoboria bono nase eserekari kobeka amachiko abene ayio araegerere omwana omomura oyio onengetirwe ase egeka magega ye chinguru chinyinge kobekwa ase omwana omoiseke. And as parents, sometimes we think that these young children cannot listen. Every time I go, I speak to them. You see some of them crying, and that tells me they are listening and they need counsel. And that's why I cannot relent. I will continue and try to talk to our boys, and especially the boys, because even in the suicide cases, we find most of them, about 80%, is still boys. Those ones who are also behind bars, you go you find again 80% are on those defilement cases where they are in for very long time. And I can tell you that their destiny are destroyed and thinking of the inmates like 58,000. Those are 58 families fathers who and leaders who are behind there, the potential of a nation where we could be uh, talking of uh, economic drivers, but they are behind bars and they are not doing much. And families are suffering, there are women, children who are there. And of course, there are women who would have gotten boyfriends and gotten uh, husbands, but they are behind bars. So we must get together. Korwa aiga ase esukuru ya Kisii School nigo ekampeni etari enyare koba gekobekwa ase orogongo rwa Gusii na ense ya Kenya, kwanaki buna obotumeki bw'amariogo y'obotindi kwanyare koba gokoenda inse bokorau na omosike Dorcas Rigathi. Koripoteria DCTV, erieta riane Ndemo Stephen. Mbuya mono sana morigeito Ndemo Stephen ase ogotwariganeria oroboti oro ase enchera y'oboikeranu. Gosika motu ase oroboti ronde nigo ngokomanya buna omworokigwa Nation Nyambane nigo are nekiya koegokeria magega yokonyora ogosiirwa erio goikerania endoto yaye. Nation nigo abete gakonyora amagisi chimi isato emerongo 53 na tano nerimo Ase amatemwa a KCPE ase korende abere kagosiria ogosemeria kobwatikana buna nigo akorwa korwa ase enka eyio etari kwenyara. Rituko ria rero nigo omobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi abakagwesokia bene naboigo komoa escholarship eyio erabe gekomosomia ase emiaka ene ere bosio. Nigo abagakoikerana ase esukuru y'abamura ya Kisii Ase arieira gokora omokia naboigo goikerania endoto yaye. Morikito Daipona Sanya namange. Eye nesabari y'eyemo ase eyemo korwa egetaseni kia Ndizi TV goika ase ekenyoro kia Nyamboga kegotoka ime ye ward ya Nyatieko. Nigo tokoumerana neamate y'omworokigwa Nanshon Nyambane oyio okorete buya ase amatemo ekerasi kia gatano na gatato. Ase bono abaibori baye babeire nokoremerwa, erio anyare goikerania endoto yaye. Ase korende omobunge bw'orogongo rwa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi anyarire gwesokia na kobwatoka obokonyi. Nakora amatemu korwa esukuru ekero kwebate primary, nkanyora marks 386 korende konyora nabo esukuru yamborire nkoenda, ase eng'encho ya abaibori komigeka. Korende na no omosimia Kibagendi onkonyire. Kong'ira esukuru, komoakera mbuya mono ase ayio, na inche ninchi gokora omokia. Kobwatekana nokoborwa gw'ekebarua nigo abaibori banyare gosanga ayare bagendererete goetera erio banyare kogorora eamate yabo ase batatiga koiraneria mbuya mono ase obokonyi. Goetera ase omwana oyo, okorete class eight akanyora marks 386 korwa Ebati Primary School. Ase eng'encho ya okomigeka. Na abana bande, igo mbwate abana sita, omwana omonene iga are Kibabe University, omwaka o kabere. Mara twasinyirwe komoira esukuru ase eng'encho ya oboremeru, ntobwate abana bande esukuru, omwana omonene nare university, na oyonde nakora class eight na oyonde form four are, bono ase eng'encho ya okomigeka na omogaka tabwati gasi, togasinywa komoira esukuru konya twatakire tomoire day school iranda. Bono nanyorire obokonyi korwa ase omwesimigwa Kibagendi, goetera ase omong'ina Pitu, na Nancy, na omochairman Alphonse, banyarire koba bagotokonya amo na oyominto Eric. Akanyora agwo narengereiri, moire day school, egere asome ororo. Ngatema Equity nga apply, ngatema KCPE nga apply, obomaene tinyoreti bokonyi. Lakini rituko ria rero, tata oyo ore igoro, ondeteire obokonyi. Mpaka isiko mwane. Igo nkoiraneria abaminto ng'a mbuya mono, oyominto kibegendi, tingokweba ase obogima bwane bwensi. Nere oyo nomogoko omonene konya abana bane bamagamagire, nachire komagamaga nachire goetana ase ogotatora kende mpaka nasinyirwe. Tinkweba omoisimigwe kibagendi, tiga Nyasaye amosesenie naende amomentere ase chikorwa. Gati y'ababwatani korwa bisi y'omobunge nigo bagendererete koenekia Ebunge ya Kitutu Chache South yamesire ase emiaka ere bosio. Abana abange baetete, mbabwati inchera baragende esukuru. Omweshimiwa ngogoakera mbuya mono, abana bande bachire esukuru. Abana bare gocha koba ebibago bachiire esukuru, togotebia omochumba mbuya mono. Tari oyo bweka, orairire abande, otoruseirie obochinga ekenyoro. Ekenyoro ndoche nkegendererete koraba, goetera omogambi Anthony Kibagendi, oyominto Alphonse, chea mbuya mono. Ase egasi ogendererete gotokorera ekenyoro giaito, tiga Omonene akomentere naende akobuere. Togokirie ase eng'encho oborai bwa kare mweshimiwa tari goikera abanto bare mashinani, lakini mweshimiwa Kibagendi atochoreti intwe abang'ina, twaikera abang'ina bande, twarora obokong'u abana babwate. Inche ndoche ekenyoro giaito kiarabire, boibi mbori gochia koba ororo bono abanto mbari gochia kobutora emetuchwa abana bamoire kogenda esukuru. Na ebinto ebi nkumeti ase biakabeire korwa kare, biachire bono iga bikorokwa ogokonya, totamanyete emiaka yaerire korwa magega. Abagambi barenge oo timaeti ase egento eke giakabeire, lakini bono etokoiraneria omochumba mbuya mono, chwotoreteire ebinto bitarenge ororo naende totare gocha komanya. Omworokigwa Nanshon nigo aenyoreire ribaga ria bene ase esukuru y'abamura ya Kisii, ase bono ariire eira y'ogochia gokora omokia na goikerania endoto yaye y'obunyagitari. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ebunge ya Kitutu Chache South, erieta riane Dipon Asanya. Mbuya mono sana omorikito Dipon Asanya ase oroboti orwo. Omoroberio bw'ogosangereria ebirengererio ase echiro ya Kiogoro nigo bakogokorekana rituko ria rero ase abarai aa korwa ase orogongo rwa Gusii babagoikerana. Gati ya baria babagoikerana ng'amo na omo MCA Walter Muchache, naboigo abobisa korwa ase ewizara y'echiiro ime y'ecounty ya Kisii. Nigo abarai abwo babakori eira gosira obokoreri aa ase echiiro eyio, erinde koenekia obokoreri obuya. Morikito Julie Kerubo namange. Tiyechiira eserekari y'Ekaunti ya Kisii yabete gekoriera abamenyi buna okobaenekeria obwagachi bwe chichiiro, kobabekera amache, oborosi bwe chipara na ebinde ebinge. Rituko ria rero nigo ensemo ye chichiiro gekobwaterana n'omo-MCA bw'eward ya Kiogoro Walter Mochache baikerana ase echiiro ya Kiogoro gosangereria ebirengererio bia abaonchoreria buna enchera eyemo y'ogosegetana na kobeka amagenderero. Rituko ria rero twabwate public participation ase echiiro yaito ya Kiogoro, eyio ebwate abanto abange abakori egasi be chiduka, abang'ina bakoonia ebinto ao chinyanya, ebituma, omena, chinswe. Bono rende egere tokwanere ng'aki babwenerete komenya buna abanto be echiiro, naende ng'aki babwenerete kwebanga ase obochori bore bosio obwo botakeire gokorekana ase echiiro eye iga, egere echiiro nere etware leadership engiya, leadership ego coordinate na abarai bare getii, egere ekonye echiiro eye iga ya Kiogoro. Totagete gotema torore ng'a banyorire chitaya, banyorire chipara chingiya, banyorire relationship engiya korwa ecounty, nonya na ekero ecounty egocha korusia ebango, tari egocha na kobwata abanto kobaura amatunda abo, chinyanya chiabo, kobabogoria buna abaibi. Babwenerete gocha ng'ora, bagamba nabarabwo egere abanto barora the need ya ogoakana, naende barora the need ya egasi engiya egokorwa korwa ecounty, egokonya egere amapato abo agende gochia igoro. Ase ayio nigo omorai bw'echiiro eyio bwarorokana koba obobe, Ase bono, Omodirector o Industrial na Investment ime y'Ecounty ya Kisii Obadia Manyara asaba abaonchoreria gochora abarai barabakonye boigo kobeka chinchera chirarete ogokina. Abakori ebiasara bakwanire amang'ana amange, lakini anene iga ekororekana ng'a engaki entambe mbabwati barai, ebatagete batware abarai bechorerete, egere banyore enchera eavenue ng'a ng'aki bakoroberia amang'ana abo. Na kabere mbatagete chikorende echiro eye mwateba igorwe, echiro eye emepangilio nere oo neche igoro, lakini bono ng'aki echiro eko igoro there are few amenities eye eserikari etagete kobeka, ekore omogabana atware ribaga ache aigore echiro. Boigo nigo omwemsi oyo ateba, Emeroberio nebekire erio omogabana koigora echiro ende, erio nonye oboonchoreria bwe chiombe bwakorekana. Bwango iga nkagete ng'a omogavana ase ebudget egocha he is willing kobeka chibesa, chibesa echi chiche chitumeke, chiche abanto ba ecounty bache trade team eye moroche aa, eche eigore ama echiro eria ya rogoro eng'e egotumeka. Chiro eria etware maybe abanto barete nonye na chiombe, abanto barete chingoko, chimbori, oyobwate amatunda arete amatoke, ebe enene naende egwe amatuko egere ekonye. Egento kende torasabe omojumbe ore getii Zairi Janda, Nabeire nkomotebia, Ekoti eria yabegetwe ki'ogoora aria eyeriete ribaga riaito bosa, inche according to me buna omoraai. ere buya echenchigwe gose rirorio etagora nigo ebekwe chicubicle iga chibe chie echiro chitumeke. Koti ere bosongo neisaine. Kwana nabonchoreria b'ensemo eyio nigo bagokera emeroberio eyio, ase basemeirie oborabu amatuko abosio. Nkorengereria ng'a in in few days chigocha the expansion of the the trade nabo erabe boronge. Mbuya mono rero yaba rituko rigiya emambia engiya twarorire amaofisa aito korwa ecounty gocha gotosemia igoro buna tobwenerete gochora chiamani abarai ba kiogoro echiro. Ripota ri'egetoseni kia Ndizi, ninche Julie Kerubo. Mbuya mono sana morikito Julie Kerubo ase oroboti oro. Abatani b'ekiama gia ODM nigo bagendete gotarera chinsemo ao ime ya Kenya naboigo kweyakera ekoko ase okwerikia gw'ekiama gia ODM. Rituko ria rero omorai bw'ekiama ekio Raila Odinga nigo abagakora omorobiri oyio ase aborire abakenya gwesokia ase obonge naboigo gosoa ase ekiama ekio. Chingaki echio boigo nigo amochia chinkwana chi'okoigwana gati y'omorai bw'ense naboigo omonachiebi omonene Martha Koome ase aboria ebigambero koegwa obosibore ase ogokora emeremo yabo. Morikito Dorcas Kemuma namange. Abarai korwa ase ekiama gia ODM nigo bakora etaro yabo ime y'ecounty ya Kilifi ase bagenderete nomoroberio obo okomanyekania ekiama ekio na korikia abananchi ase ekiama kiabo. Chingaki chi'etaro eyio omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga nigo agikeirie chinkwana chiaba chigokorekana bobisi ase egati ya eserekari amo nabananchi ebina ase chiakorekana ime y'amagacho a State House ime y'omochie o Nairobi. Hii mambo ambayo inaendelea ya serikali kuu kutisha mahakama ati mahakama mpaka ifanye vile inavyotaka. Wanasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama. Kuna ufisadi kubwa zaidi ndani ya serikali kuu na inajulikana. Hakuna chochote ambayo wamefanya huku. Sasa wanafanya mkutano ya kisiri kwenye Ikulu. Nimesema hii ni udanganyifu. It's actually amount basically to blackmail and intimidation of the judges so that they can be compliant. Ase Raila obosibore ase chinsemo ao chia serikali anene ase ebigambero. Legislature imekuwa captive. Wabunge wanapitisha kila kitu ambayo inatoka kwa Ikulu. Hakuna chochote ambayo inabadilishwa huko. There's no debate in the current parliament. Bills come from wherever they come and they come into parliament. The speaker decree that they must be passed within the next 2 hours. Today you see the speaker going to the State House to witness the president signing the bill. Shame on them. You must condemn this state capture of the institutions of governance, the legislature, as an affront to democracy in our country. And it must stand condemned in the strongest terms possible. We condemn. Tunalaani. Tunalaani. Nigo baigagikeire abarayi bari babwate okogania kore igoro ase oborayi ase abaganirie barakorera abananchi emeremo ritang'ani. Ni kitu mbaya. Manake inagawanya chama. Watu wanagawanyana. Wakati itakuja wewe kwanza ulichaguliwa kama MCA. Fanya kazi kama MCA kwanza, wananchi waone kazi yako. Ili ukifanya vizuri, hiyo ndio utatumia kwenda kuwa kama MP kama unataka next time kuwa kama MP. Ukianza kumkemea mtu na kila mara utaenda mahali kwenye mazishi, hiyo nasema hiyo afanye mimi nitakuwa gavana, hiyo inaleta ugawanyiko. Chingaki echo boigo nigo omogavana bwe county ya Mombasa Abdulswamad Nassir ria barayi b'ekiama ekio kobwatana na tibabaisa gwancha kobwatananigwa na abanasiasa bande. Sasa mimi nataka kuambia zile tactic baba ambazo kwamba zitakazoweza kutumika in the spirit ya kuwa hao waungwana hawaperform. They will use us internally to try and divide ourselves. Tactic ambayo kwamba itakayotumika ndani kwa ndani kutaanza ili Paanze kupigwa mapande. Nigo bono abarai abwo b'ekiama kia ODM baboririe abanainchi kwerikia ase ekiama ekio ase obonge. Ndizi TV, Dorcas Kemuma. Mwanche morigereria korwa ase oroboti rwaye Dorcas Kemuma nigo ngoikera omoerio bw'amang'ana maya ase ebiro ebi iga, korende toumerane chinsa isato ase ndabe ngokomanyia amange. Genda kobwatia egetaseni kia Ndizi TV, obo nabwo obwansu bw'omogusii. Magega chikamera ase okeneki buna ebicha naboigo eriogi riria goikera asore ase enchera ya bene nere Petra Mukeira. Tobe tokobwata nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche Irene Frida Kerubo twara oborigereria bore obuya.